Nos ta den bario di Socotoro Wijk. Tremendo trabou ku team di bario konhuntamente ku gobièrnu, vários instansianan mas. Aktualmente bo por weta ku tur kos ta netjes den e bario aki, pero tin poko sushedat aki aya, pero kompará nan ku hopi barionan, e bario aki ta un bario tremendo bon tení. Nos ta kontentu ku e habitantenan tambe ku ta guia nos tambe, un tremendo trabou. Parti Ministerio di Infrastruktura semper nos ta kana ku Menpres den e barionan. Anto bo ta haña semper partinan ku nos ta huntu ku Helekoorts Mosquitobestrijding nos ta sòru pa e nan e prevenshon kontra sangura. Nos ta yuda nan ku pida pida herunan bieu ku ta pisá, outonan bieu kombiná ku sushedat. Nos ta split nan, kada kos ta bai apart. Anto nos ta duna nan un man ku hopi biaha nan no ta yega pa falta di ekipo pa yega na e desperdisio. Kinan bos por mira un akshon ku ta going on, kon nos ta hasi e limpiesa kinana i den e kurá unda un diski nos ta bai kohe un outo tambe, un Subaru Station Wagen ku nos ta bai yuda e habitantenan den un akshon pa pa hasi limpiesa den e bario di Sokotoro. Awe den e bario di Sokotoro. Kontento di wak minister den bario ta kana rònt papia ku e hendenan i hasi nan ta hasiendo algu un poko. Mi biami ta bai koke ta masha great mi spera nan sigui asina. Nan ta hasiendo bon trabou i. Sigui asina mi omi bisa. Mi ta contento di mira con e trabounan ta sigui pasobra e sigui asina tur e trabounan aki bale la pena pa nos tin un Aruba limpi, no un Aruba shushi pero un Aruba limpi y Mike ta haciendo tur su trabou pa tur trabou continua y padilanti nos bamos, nunca patras. Bo sabia ki nan e sorpresa ku nan ta limpia, ku ta kontentu pasobra semper bo bin nan tin yen di sushi i ku e ku yama ku e barionan por tene limpi tambe no. Lokual ku nan ta hasi pasobra unda bo kana bo pasa bo ta bai ta luga ta bunita, nan a hasi hopi trabou, e barionan ta bunita ke men ya duna nan un chèns pa sigui. Dios duna mi bida i salud pa mi presencia pa Aruba bira lokual ku nos tur ta desea. Un Aruba bunita y atractivo pa tur hende.